Ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр уӕлдай ахсджиагдӕр бынат ахста зарӕг. Нӕ фыдӕлтӕм ордентӕ ӕмӕ майдантӕ нӕ уыд, фӕлӕ-иу чи фескъуыхт, цӕргӕ рӕсугъдӕй чи цард, уыдоныл-иу скодтой кады зарӕг. Зарӕггӕнӕджы кад дӕлдӕр нӕ уыд. Нӕ студимӕ ӕрхуыдтам республикӕйы адӕмон артист Даураты Эдуарды. Табуафси, хонӕм дӕ нӕ студимӕ. Тынг ӕхсызгон нын у ӕрбад мӕ разы. Изӕр хорз. Изӕр хорз, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр. Се зӕр хорз уӕд нӕ. Изӕр хорз. Эдуард, тынг ӕхсызгон мын у абон нӕ студийы кӕй дӕ. Дӕ хъӕлӕс ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕн зындгонд у, стӕй уарзон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, афтӕ фӕдзурын, зарӕгимӕ, дам, ӕнцондӕр у цӕрын. Афтӕ фӕдзурынц адӕммӕ. Дӕуӕн та дӕ хабар куыд у? Ӕнӕ зарӕгӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕгдӕр зындӕр у цӕрын. Зындӕр. Заргӕ чи нӕ кӕны, уымӕн дӕр. Ӕцӕг? Кӕд заргӕ нӕ кӕны, уӕддӕр зарӕг хъуса, уӕд ӕнцондӕр у цӕрын. Афтӕ фӕзӕгъынц, зарӕг, дам, нервытӕ ӕрсабыр кӕны, уый ӕцӕгдӕр афтӕ у? Адӕймагыл, ӕвӕццӕгӕн, исты хъӕлдзӕгдзинад куы вӕййы, уӕд заргӕ дӕр фӕкӕны. Стӕй зарӕг иухуызӕн нӕ вӕййы, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ӕнкъард куы вӕййы, нӕ, адӕймаг куы фӕзары, уӕддӕр йӕ ӕнкъарддзинад ацӕуы. Ӕцӕгдӕр афтӕ у мӕнмӕ Кӕд гӕсгӕ. ӕнкъард зарӕг кӕны, уӕддӕр ӕнкъард зарӕг дӕр йӕ зын айсы. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй уыдон дӕр Ирон уый тыххӕй. цыдӕр диссаджы хабар ис, цыдӕр дзы ис. Мӕнмӕ Зӕгъ-ма, гӕсгӕ афтӕ у. афтӕ у? Мӕ сӕ уый тыххӕй, ома, ды куыд загътай, адӕймагӕн йӕ уд, йӕ удӕн йӕ зындзинад фенцондӕр кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй зарыдысты адӕм, зарджытӕ уый тыххӕй афтӕ. Мӕнӕ хӕсты рӕстӕг дӕр куы зарыдысты, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Цины зарӕг та, цины ӕнӕмӕнг адӕймаг цин кодта ӕмӕ сӕ заргӕ Йӕ уд кодта. тӕхын райдайы зарӕгимӕ. Ерӕй зонын, ды скъола куы фӕдӕ, уӕд историкон факультетмӕ бацыдтӕ. Уый раст у, афтӕ уыд радзырдтой адӕм. Ӕмӕ уырдӕм тынг зын бахауӕн уыд историкон факультетмӕ. Стӕй дӕ фӕндаг цӕхгӕр фӕивтай, цӕй тыххӕй, стӕй дын хӕдзары нӕ дзырдтой, ахӕм факультетмӕ бахаудтӕ зынтӕй ма афтӕ дарддӕр. Зынтӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ӕмӕ Бирӕ адӕм дӕм цыдысты. Уыцы рӕстӕг фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгдӕр ахуырад, уӕлдӕр, уӕлдӕр ахуырад, ӕцӕгдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуырад уыди ӕмӕ чи ахуыр кодта. Уыдоны ныр, ныр, ныр дӕр ма сӕ мах хъуыды кӕнӕм, скӕсӕг кӕнӕм ӕмӕ кӕд бирӕтӕ абон не сты, уӕддӕр адӕймаг куы рымбырд вӕййӕм, искуы куы рымбырд вӕййӕм нӕ лӕппутимӕ, чызджытимӕ, уӕд иумӕ сын байдӕм, чи уыди, куыд уыди, куыд ахуыр кодтам, кӕимӕ ахуыр кодтам, чи нӕ ахуыр кодта, чи куыд ахуыр кодта. Уымӕ гӕсгӕ иу бон къам ссардтон, Уже Мӕскуыйы ахуыр кодтам мӕ фыццаг курс ӕмӕ ноябры уыди Джоргуыбайы уыдысты ӕмӕ ресторан Прагӕй ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ диаспорӕ кӕй хонынц ӕмӕ мӕ профессор Нох йӕ мыггаг раззагӕй ферох ӕмӕ зӕронд гыццыл кӕм ссардтон, мӕ Нохимӕ афтӕ лӕууӕм ӕмӕ мын афтӕ ӕхсызгон уыди. Мӕ рӕсӕгӕй рӕдийгӕ нӕ бакодтон, абон дӕр афтӕ зӕгъын, ой, уыди куыддӕр цыппӕрӕм кълас куы ахуыр кодтон, уӕд мах къласмӕ ӕрбацыд Зинаида Гавриловна Цебоева. Ӕмӕ куыддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыддӕр дзурын райдыдта, афтӕ дзырдта уыцы истории древнего мира кӕй фӕхонынц, цӕмӕдӕр гӕсгӕ загътон, а, Мӕду, ацы истори зӕгъы мӕду ӕмӕ Ӕцӕгдӕр зӕрдӕй бацыдӕй уырдӕм, нӕ? Ӕмӕ ӕнӕмӕнг зӕрдӕй бацыд ӕмӕ загътон уыдзынӕн историк. Кӕд разӕгъгӕ заргӕ дӕр, ну заргӕ куыд кодтон, афтӕ фӕзӕн заргӕ кодтай. Ӕз ӕй афтӕ нӕ нымайын ӕмӕ ӕцӕгдӕр зард уыди, фӕлӕ адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ айразмӕ кӕмӕдӕр дзырдтон, мӕнӕ хормагдзинад куыд вӕййы, адӕймаг куы фӕзӕгъы, хормаг мын у. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн куы вӕййы уыцы зарын курдиат, уӕд уыцы курдиат дӕр, уӕд уыцы курдиат дӕр йӕхи Йӕхӕдӕг фӕнды, цӕмӕй адӕммӕ рацӕуа. Дзых не хгӕны. Ӕмӕ зарын афтӕ, адӕймаг зарын райдыдта. Скъолайы дӕр афтӕ мӕхицӕн ме мбӕлтты хсӕн афтӕ зардта, стӕй истфакмӕ куы бацыдтӕн, уӕд истфачы дӕр лӕппутимӕ ӕфсагӕй цардтӕн, уым дӕр афтӕ хи фӕндӕй куыддӕр афтӕ рауад ӕмӕ-иу цыдӕр бацагуырдта зӕрдӕ ӕмӕ-иу зарын райдыдтон ӕмӕ мын дзырдтой, уӕддӕр Эдик дӕу зарын хъӕуы. Мӕхи хъӕуккаг хуымӕтӕг лӕппутӕ мӕ разӕгъгӕ уӕнгӕ дӕр кодтон, ноджы ма уыцы рӕстӕджы телеуынадӕй, радиойы ахӕм хъӕлӕстӕ. Хъуыстон дӕ, ӕмӕ уыдонмӕ лӕг куы байхъуыста лӕппуйӕ, ноджы ма зӕгъ, уӕдон сты уӕртӕ хуыцӕуттӕ куыста, ста чи дӕн дӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъ, ӕмӕ никуы мын рауайдзӕн. Ӕцӕгдӕр уыцы рӕстӕг аивад, вокалон аивад, курдиат тынг уӕллоз уыди. Ӕмӕ адӕймаг ноджы ма афтӕ хъӕуккаг лӕппу уыди цыдӕртӕ, фӕлӕ зӕн нӕ, мӕнӕй ахӕм никуы ницы рауайдзӕн. Ермом ды кӕсыс тынг, тынг диссаджы адӕймаг, стӕй ды дӕ амондджын. Уый тыххӕй ма дын Хуыцау цы курдиат радта, уый адӕмы хсӕнмӕ рахастай ӕмӕ дӕхицӕн ӕхцондзинад хӕссыс, стӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕныс. Зӕгъ-ма мын, искуы фӕсмон кодтай? Ацы фӕндагыл? Стӕй дын цы дын радта аивад дӕуӕн, дӕ миддунейӕн, дӕ удӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ радта. Кӕд ӕнцонӕй нӕ уыди, уый тыххӕй ма зӕгъӕм, иу фӕндагыл цӕуыс бирӕ азты мидӕг. Мӕ афтӕ рауад, гыццыл лӕппу нал уыдтӕ, дӕ? Цыппар ӕмӕ 20 азы мыл цыди, цыди рӕстӕг ахуыр кӕнын куы байдыдтон, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы вокалон ахуырадӕн иу бирӕ раздӕр, бирӕ раздӕр ахуыр кӕнын хъӕуы, фӕлӕ афтӕ рауад ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕ лӕппутӕ акодтой, фӕндзӕм курсы ахуыр кодтон университеты ӕмӕ мӕ лӕппутӕ акодтой училищемӕ. Фӕндзӕм курсы ахуыр кодтон университеты, училищейы та фыццаг курсы ахуыр кодтон. Ӕмӕ мӕ амондмӕ мӕнӕ уже диплом, зӕгъгӕ, фыссын, мӕнӕ, зӕгъгӕ, фыццаг курс училищейы хъуамӕ фӕуа, афтӕ Мӕскуымӕ ӕрвитынмӕ ӕмбырд кӕнын байдыдтой студи. Ирон студи нӕхи музыкалон театрмӕ. Ӕвӕццӕгӕн цыдӕр дзы ис. Хуыцау дын загъта, чидӕр загъта, ӕвӕццӕгӕн чидӕр мӕ кодта уыцы фӕндагыл. Науӕд, зӕгъын, уыцы студи ӕмбырд куы нӕ кӕниккой бирӕтӕ, мӕнӕ мемӕ чи ахуыр кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ сӕхи фӕндӕй, сӕхи куыд фӕзӕгъынц, уӕндондзинадӕй Мӕскуымӕ нӕ ацыдаиккой. Фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ лӕппутимӕ ӕмӕ чызджытимӕ Мӕскуымӕ бахаудта, мемӕ ахуыр кодтой Кабанты Володя, Тайсалты Володя, Цӕрикъаты Белла, Сабанты Валера. Иу ныхасӕй тынг курдиатджын курс ӕм уыди Ахполаты Ира, Зӕнджиаты Заремӕ, мӕнӕ абон телеуынады кино уыди зӕронд ирон киномӕ, уый дӕр сӕйраг ролтӕй иу дзы хъазыд. Ныр бынтон ӕрыгон куыд фӕзӕгъынц, чызг Мӕскуыйы ӕрбацыдысты ӕмӕ иу ныхасӕй бирӕ дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ уыдысты, мемӕ ахуыр кодтой. Феликс Цӕрикъаты Феликс дӕр махимӕ райдыдта. Уый фӕстӕ гыццыл фӕстӕдӕр махмӕ ӕрбацыд Милдзыхты чидӕр дам йӕ ном куыд ферох кодта Руслан. Руслан. Цалдӕр азы министрӕй аивадӕн аивады министрӕй куыста. Иу ныхасӕй, ахӕм мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджын курс ӕм уыди, фӕлӕ мах куы ахуыр кодтам, уӕд ӕй цӕмӕй бӕргӕ кодтам тыхджын курс. Тыхджын курс, браво! Ахӕм диссаджы адӕм кӕй суыдзыстӕм. Афтӕ зӕгъын, махимӕ ахӕм уыди тыхджын курс. Афтӕ вӕймӕ иуӕй-иу курстӕ, мӕнӕ театр дӕр афтӕ вӕймӕ иууылдӕр рацӕуынц ӕмӕ аивады къӕпхӕнтӕн, уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизынц. Зонӕм ӕй, ӕрӕджы дыл 60 азы кӕй сыххӕст. Омӕ уый тынг хорз хабар. Зӕгъын, ферох фӕлӕ мӕ рауадзын цымӕ. Зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнынмӕ. Зӕгъ-ма, 60 азы уый бынтон бирӕ нӕу, цыма ног цард райдыдта, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ис ахӕм, цы нӕ дын бантыст дӕумӕ гӕсгӕ? Цы дӕ фӕнды Цы бӕллицтӕ дӕм ис? Кӕд дӕ фӕнды, уӕд сӕ раргом кӕ, кӕд нӕ, уӕд. Ну, бӕллицтӕ куыд нӕ вӕййынц, вӕййынц ӕмӕ ӕнӕмӕнг вӕййынц кусын хъӕуы, бирӕ цыдӕртӕ архайын хъӕуы. Дӕр ма кӕддӕр мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, скъолайы ахуыр кодтон. Мӕ Ӕвӕццӕгӕн иу фарӕстӕм къласы уыди. Ӕрх, мӕхӕдӕг дӕр бынтон ӕрыгон лӕппу. Ӕмӕ чидӕр цыди нӕ хъӕуккӕгтӕй, мӕ фӕрсын цасыл цӕуы. 13 ӕмӕ 20 мӕ мӕнӕ цы зӕронд у. Мӕхинымӕр. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кодтон. Ныр мӕхимӕ зон ӕхсӕмӕ зон. Ортӕ Бынтон зон зӕронд нӕ дӕн. Афтӕ мӕм кӕсы. Ой, ӕнӕмӕнг иуыздыгӕй бирӕ, иннӕздыгӕй уӕддӕр адӕймаг цалмӕ цӕр, уӕддӕр ис цыдӕр фӕндтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕнд куы уа, уӕд уыцы фӕндӕн Хуыцау тых дӕр ратдзӕн. Фӕнды мӕ ног зарджытӕ скӕнын фӕнды мӕ бирӕ цыдӕртӕ иу ныхасӕй пълантӕ мӕм бирӕ ис. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, куы райдыдтай. Бынтон ӕрыгонӕй ацы фӕндагыл цӕуын нӕ аивадыл, уӕд дӕ зӕрдӕйы чи дын баззад, чи дын гӕнӕн ӕмӕ дын ӕххуыс нӕ бакодта, фӕлӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ дӕм адӕймаг ӕрбакаст ӕмӕ дӕ уд баззад, куыд профессионал, куыд адӕймаг, чи уыди уый? Уыди ахӕм Ӕз, адӕм? Надежан, мӕнӕ студийы ӕмбырд куы кодтой, Надежан, ӕз фыстон диплом фыстон, ахуыр кодтон училищейы, библиотекӕйы куыстон сторожӕй. Нӕхи училищейы цалдӕр мӕй куыстон, мӕхӕдӕг уже истори лӕвӕрдтон. Мӕ разы афӕдзы кӕронмӕ, ахуырады афӕдзы кӕронмӕ ахӕм фӕллад ныттӕмӕ цӕй хъӕлӕс ӕмӕ цӕй мӕ разӕг уӕд вокалон хайад сӕргълӕууӕг уыди Хестанты Неля. Ныр дӕр хъуыды кӕнын диссаджы адӕймаг у. Джиоты Вероникӕйы ахуыргӕнӕг уыди бирӕтӕ диссаджы адӕймаг уыди ӕмӕ кӕм искуы уыди, уӕд загътой, ацы лӕппу лӕмӕгъ у. Мӕ Неля загъта, бауырныдта, ацы лӕппуйӕн ис курдиат, ацы лӕппуйӕн ис хъӕлӕс. Мӕнӕ мӕ ныхасмӕ зӕгъы бауырныдта, ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, Неля, абон Неля мӕнӕн уыди уыцы афтӕ зӕгъын мӕ фӕхӕцӕг куыд уа, стӕй ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъын мӕ ног цард чи радта, ахӕм адӕймаг уый тыххӕй мӕ уый ӕххуысӕй ӕз бахаудтӕн институтмӕ ӕмӕ алы хатт дӕр Неля цалмӕ царди, уӕд-иу ӕмбӕлгӕ дӕр кодтам кӕрӕдзимӕ дӕр-иу телефоны телефоны дӕр дзырдтам Неля куыд ахуыргӕнӕг тынг курдиатджын сылгоймаг уыди. Ӕмӕ-иу мах-иу арӕх дзырдтам, ноджы ма мӕнӕ йемӕ Ахболаты Ирӕ уыди йӕ ученица. Ӕмӕ-иу дзырдтой, афтӕ ма бакӕнут, мӕ Нелейы, зӕгъгӕ, Мӕскуымӕ акӕнӕм, уым дӕр Мӕскуыйы, зӕгъгӕ, нын вокал дӕттам. Ну, ну, дзырдтой, лӕппутӕ, о, диссаджы адӕймаг уыди. Стыр зӕрдӕ адӕймаг уыди, тынг стыр профессионал. Кӕимӕ кӕй ахуыр кодта, уыдонмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ мады цӕстынгас цӕстӕй каст, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ алкӕмӕ дӕр Удӕй-иу ӕвӕццӕгӕн бауарзта. Адӕймагмӕ тых ныхас никуы фехъуыстон. Ӕнӕмӕнг мӕт кодта. Ӕнӕмӕнг-иу, зӕгъгӕ, исты куы нӕ уайгӕ нӕ кодта, уӕд ӕнӕмӕнг катай дӕр кодта, ӕмӕ чи зоны, кӕмдӕр-иу схъӕртӕ дӕр кодтаид, фӕлӕ уыцы хъӕры мидӕг аивад уыди фӕлмӕндзинад, мӕт уыди, уарзондзинад уыди. Уый тыххӕй зӕгъын, Неля мӕнӕн у мӕ фӕндагмӕ чи сӕвӕрдта, уыцы фӕндагыл мӕ чи сӕвӕрдта, чи мын баххуыс кодта, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ чи баззад, уыдон дзӕбӕх куыд цӕрой. Ернӕ рӕстӕг махӕн афтӕ аппӕррӕст кодта. Режиссертӕ мын дзурынц, рекламӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ рекламӕ. Нӕ, нӕ. Ӕмӕ уӕдӕ цалынмӕ рекламӕ нӕ райдайа, уӕдмӕ ды нӕ зарӕгӕй хъуамӕ ма ацӕуай. Тынг дын балӕгъстӕ Ома рекламӕйы фӕстӕ ацӕуын? Нӕ, ныртӕккӕ ды махӕн азардзынӕ, кӕд искӕнӕн уӕд. Тынг дын лӕгъстӕ кӕн, телеуынадмӕ кӕсты зӕрдӕтӕ хъуамӕ мах барухс кӕнӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Хорз. Уӕдӕ телеуынады адӕймаг куы нӕ зара, уӕд ма кӕм хъуамӕ зара? Ацӕуын. Ӕз дӕ уадзын. Цӕуын. Уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ныртӕккӕ кӕд Эдуард нырма ӕрцӕттӕ кӕна, уӕдмӕ мах аныхас кӕнӕм 15 февралы. Эдуардӕн уыдзӕн йӕ концерт 60 азы юбилейы фӕдыл ӕмӕ зӕрдиагӕй хонӕм алкӕй дӕр ӕрбацӕут-ма, йӕ аивадмӕ йын бакӕсут, аивадуарзджытӕ. Мах та ныртӕккӕ хъусӕм Эдуардмӕ табуафси. Дымгӕ сыфтӕртӕй хъазыд йӕхицӕн, Уыцы сабыр фӕлмӕн изӕр уӕд. Мах та кодтам кӕрӕдзи йӕхицӕн, Нал нӕм хъуыста нӕ амонды зӕд. Дымгӕ мауал хъӕсӕвтӕрты артӕй, Уазал зымӕгмӕ азылд мӕ сӕр. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Ӕз фӕрсыгон уынгӕг боны мӕтӕй Нал ӕмбарын мӕ зӕрдӕйы уаг. Уый кӕд зымӕджы уазал дывӕндӕй Нал разынди нӕ уарзты фӕндаг. Дымгӕ мауал хъӕссыфтӕрты артӕй, Уазал зымӕгмӕ азылд мӕ сӕр. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Дӕ мыггагмӕ мӕ риуӕй фӕцыдтӕ, Ногӕй ӕмбӕлӕн махӕн куы нӕй. Налдӕр хъусын дӕ арфӕйы дзырдтӕ, Налдӕр иу хабар хъусын дӕуӕй. Дымгӕ мауал хъӕссыфтӕрты артӕй, Уазал зымӕгмӕ азылд мӕ цард. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Дымгӕ сыфтӕртӕй хъазыд йӕхицӕн, Дымгӕ марзта дӕ къахдзӕфты фӕд. Мах кӕй кодтам цӕргӕбонтӕм хицӕн, Уый нӕ базыдта дымгӕ дӕр уӕд. Дымгӕ мауал хъӕссыфтӕрты артӕй, Уазал зымӕгмӕ азылд мӕ цард. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды ӕнкъард. Дымгӕ мауал хъӕссыфтӕрты артӕй, Уазал зымӕгмӕ азылд мӕ цард. Ничи зондзӕн мӕ зӕрдӕйы катай, Ничи фендзӕн мӕ уды.